Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yudiani Prastika. Nah, di sini saya akan melakukan DOPS untuk PBK keperawatan gawat darurat dengan DOPS yang berjudul Teknik Batuk Efektif. Untuk alat-alatnya di sini ada hand rub, ada bengkok, ada air minum, ada tisu dan ada handscoon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak, selamat pagi. Bapak dengan Bapak siapa ya kalau boleh tahu? Saya Bapak Obud. Bapak Obud. Bapak Obud usianya berapa tahun? 36. Boleh saya cek ya gerak tangannya? Ya. Oh iya, sesuai. Nah, Bapak perkenalkan, nama saya Perawat Ayu. Nah, di sini saya akan melakukan tindakan kepada Bapak yaitu teknik batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan sputum agar Bapak nyaman. Waktunya kurang lebih 15 sampai 20 menitan. Apakah Bapak bersedia? Ya, saya bersedia. Ya udah, kalau gitu saya kembali dulu ke ruangan perawat untuk menyiapkan alatnya ya, Pak. Baik. Terima kasih. Sama-sama. Assalamualaikum, Pak. Ya, sama. Nah, ini alat-alatnya. Saya pasang dulu APD-nya ya. Bapak udah berapa hari mengalami penyakit asma? Udah berapa lama? Sekitar 2 bulanan. Oh, 2 bulanan. Asmanya punya riwayat keturunan ya, Pak? Iya, ada turunan Oh, dari orang iya. tua saya. Bener ya, Pak? Ya. Sebelumnya saya posisikan terlebih dahulu Bapak ya. Ya, baik. Oh iya, ayo. Nanti dibantu ya sama saya. Oh. Gimana, Sus? Nah, semipolar. Gini. Enak Kak, Pak? Enggak Pak kalau gini? Ya, enak, Sus. Ya, baik. Nah, Bapak, maaf ya, saya pasang dulu perlak. Ya, baik. Bapak posisinya enak gak seperti ini? Enak. Lebih, iya tuh, lebih apa? Bulan. Ya, ah, iya. Baik. Tapi sebelumnya Bapak minum dulu ya Pak. Ya. Sudah? Nah, Bapak pegang ininya. Ya, nah sekarang saya akan menjelaskan untuk caranya. Nanti Bapak bisa tarik nafas dalam tarik nafas, tahan selama 2 detik, lalu keluarkan ya. Selama 3 kali tarik nafas seperti ini ya Pak. Tarik nafas, tahan, keluarkan dulu. Saya praktikkan dulu, nanti Bapak tiru yang saya lakukan. Seperti ini ya Pak. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Tapi bibirnya harus mencucu. Ya. Tarik nafas, keluarkan. Nah, nanti pada tarik nafas yang ketiga, Bapak harus batukan ke dalam ini secara spontan. Ya. Mengerti Pak? Bisa sekarang dilakukan? Ya. Nafas, keluarkan. Relax Pak, tarik nafas, keluarkan. Ya. Tarik nafas, tahan, batukan. Ya. Nah, ada secretnya. Minum dulu Pak. Ya. Alhamdulillah ya Pak, tindakannya telah selesai. Saya rapikan alatnya terlebih dahulu. Saya posisikan kembali Bapak seperti tadi. Nah Pak, baik, alhamdulillah ya tindakannya telah selesai.
Bagaimana tadi perasaan Bapak setelah tindakannya selesai? Alhamdulillah cukup lega ini tenggorokan saya. Alhamdulillah ya Pak. Tadi juga secretnya ada gitu. Semoga Bapak cepat sembuh. Eh, Semoga Bapak jangan minder. Semoga pasrahkan saja kepada Allah gitu. Bapak baik kalau gitu saya akan pamit dulu ke perawat. Nanti saya kembali lagi untuk memberikan Bapak obat. Saya pamit ya Pak. Ya, terima kasih sus. Sama-sama. Assalamualaikum. Salam.